Pov mencari spot sunset di Kebumen. Tata. Yal. Gila, tadi jalannya benar-benar yang kayak terjal gitu sih. Sumpah ini aku sendirian di tengah hutan. Lihat. Ini kita mau ke sana tuh. Jujur agak takut sama nih. Ya udah lah ya. Lari. Ini siapa? Hey. Ini teman baru ya? Halo, Tata. Yal. Ayal. Orang Kebumen juga. Ini tuh kita coba meraba-raba hutan ya guys, karena kita nggak tahu tempatnya. Gila teman-teman, cakep banget. Look, lautnya ini loh. Definisi hidden spot di Kebumen. Karena kita tuh harus trekking dari sana sekitar 10-15 menitan buat dapetin spot ini. Dari sini cakep banget lautnya teman-teman. Lihat. Wow. Kalian tahu nggak sih ini kenapa airnya tuh warna hijau gitu tuh. Sedangkan di sana tuh biru. Lihat.